Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи январла 21, талатбархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Итни бархӀи нушала республикали историялизиб сунела халаси кьадри лебси байрам сабси, гьанналис 100 дус гьалаб, 1921-ибил дусла ВЦИК-ла декрет хӀясибли Дагъиста автономси Советская Социалистическая Республика акӀахъубси бархӀилис хасдарибти далдуцлуми дурадеркӀибтири. Ил анцӀбукьличил бархбасахъи, Дагъиста Бекӏ Владимир Васильевли дагъистанланти республика акӀахъубси бархӀиличил мубаракбариб. Дубуртар Улка пачалихъла ил бархӀиличил, цаси республика дахъал миллатунар пачалихъла ца бутӀа бетаурли бархбикибсири. ИтхӀейчибад бехӀбихьибсири республика бекӀахъудила-экономикала шайчиб гьалабяхӀ башнила тяхӀяр-кьяйдала манзил, сунезибра чула гӀямру ва кьисматуни, чула гьунартачирли, сархибдешуначирли республика ва арагӀебли улка машгьурбарибти адамти лебси. Дагъистанлантани ВатӀана черяхӀти дургъбала къиянти дусмира дяхӀяуртири. Илкьяйдали илдани республика 1999-ибил дуслизиб чебухъунти халкьани-ургабти вайнукьабазибадра берцахъибсири. Халкьанала цадешла гӀяхӀдешличибли нушачибад гьарахъбикиб терроризм, рушбатчидеш дузахъниличи къаршили бузахъуси дяви къелгӀеббикес, экономика ва халкьла яшавла даража гьалабяхӀ бикахъес имканбакӀиб. Финансунала харжани дархьли пайдаладирниличирли, налогуни дурчнила кьадар имцӀабиъниличибли, республикала бюджет федеральный центрли гӀеббурцниличибли илала кьадар 100 миллиард къурушличибад 159 миллиард къурушличи абикили саби. Дагъиста Халкьла Собранияла депутатунани цауркӀли тӀамри дедибтири 2020-ибил дусла бекӀахъудилашалси бюджет тасдикьбирнилис ва ил таманбирнила шайчирти жавабкардеш гьарилличира чедутӀибтири. Ил баркьудилизиб халаси кьадри леб нушала республикала гьарилра кьялабазибси бузери варх булгахънила шайчиб. Иш дуслизиб Россияла Президент Владимир Путинни Федеральное собраниеличи бархьибси дугьабизли Дагъистайс сагати имканти алкӀахъули сари, гьарилра хъалибаргла гӀямрула шуртӀри къулайдиахъес, багьуди ва медициналашалси кумек гӀеббиахънила аги гӀяхӀбухъахъес, илкьяйдали бизнес гӀеббуцахъесра, суненира республикализир черяхӀти технологияби дузахъути бузерила мерани акӀахъес инвестицияби дашахъуси. ХӀурматла дагъистанланти, дахъал дусмала историяли марбирули саби, нушала гьала тӀашдизурти дархти масъулти гьунчидиркахъес цадиубхӀели, гьайгьайра, сархибдешуни дирни ашкарбирни. Ил саби бекӀсигъуна мурад Дагъистан гьалабяхӀ башнила, гьарилра адамла гӀямру эркинтили диахънила. ХӀуша лебтасалра даршудеш, цабалгундеш, Дагъиста гӀяхӀдешлис бируси гьарилра баркьудилизир сархибдешуни диубли дигни балахъулра, или бурули саби Дагъиста Бекӏла мубаракла кагъарлизиб. ИшбархӀиличибад бехӀбихьили, нушала республикализиб школабала бучӀанти-ургав «Манзилла гьарахъдеш агарси» ибси уличилси сочинение лукӀнила лебил Россияла конкурс бетурхули саби. Ил багъишлабарибси саби ВатӀанна черяхӀти дургъбазиб чедибдеш сархибхӀейчирад 75 дус диркнилис. Конкурс дурабуркӀули саби Россияла багьудила министерстволи улкала президент Владимир Путинна бекӀдешлиуб. Балбуцла мурад саби ВатӀанна черяхӀти дургъбачила гьанбиклуми калахъни. Регионнизиб ил конкурс къелгӀеббикули саби багьуди гьалабяхӀ башахънила Дагъиста институтли. Сочинение лукӀниличи халати тӀалабкардеш лер илала бухӀнабуцла ва бяхӀчибизла шайчир. Илизи кадерхахъес гӀягӀнити сари гьарли-марти историяла анцӀбукьлуми ва адамтала кьисматуни. Конкурсла регионна ярга январла ахирличи бикайчи даимбируси саби. Конкурсла жюрили чедивикибси ца адам декӀарвируси сай ва илала хӀянчи федеральный яргализи кабурхахъуси саби или балахъули саби республикала багьудила ва гӀилмула министерствола пресс-службализибад. ВатӀанна черяхӀти дургъбала замана Ленинград душмантани алавбуцибси замана гьанбиркахъули, Дагъистайзиб «Блокадала кьацӀ» ибси уличилси балбуц бетурхули саби. Ил дурабуркӀули саби Дагъиста жагьилтала министерствола сипта хӀясибли. Балбуцла дазурбазир республикализир дургъбала замана ил шагьарлизибти халкьла гӀямрула шуртӀрачил тянишбирнила далдуцлуми детурхули сари. Саби гӀяхӀъулатани ил шагьарлизир кадикибти историяла анцӀбукьуначила бурули саби ва гьар адамлис бедлугули буибси 150 грамм кьацӀла бутӀа чебиахъули саби. Цазаманализир школабазирра илди анцӀбукьумас хасдарибти дурсрира дурадуркӀути сари. Далдуцлуми январла 27-личи бикайчи даимдирути сари. Дагъиста жагьилтала министерстволизибад балахъни хӀясибли, ил балбуц дурабуркӀуси саби блокадализиб калунтачила ва илдала къиянси кьисматличила гьанбиклуми даимлис калахъес багьандан. Январла 20-личив «Роснефть-Дагнефть» бикӀуси акционертала обществола генеральный директор Муслим Гиндиев МахӀячкъалала ветерантала организациябала бургачил гьуниваиб. Гьуниваънилизир бутӀакьяндеш дарибтири МахӀячкъалализибси дургъбала ветерантала советла председатель Заур ГӀяббасгӀялиевли, илала заместитель, дургъбала, бузерила, ярагъладарибти цӀакьанала лебил Россияла ветерантала жамигӀятла организацияла регионна отделениела руководитель ГӀяхӀмадхан НургӀялиевли, «Чедибдеш» бикӀуси фондла председатель Абакар СягӀдуллаевлира. ВатӀанна черяхӀти дургъбазиб чебяхӀси чедибдеш сархибхӀейчирад 75 дус диркнила байрам сабаэс гьалаб Гиндиевли гӀяхӀлази машгьурси бархӀиличи бируси хӀядурдешличила хьарбаибсири. Ил замана ил бархӀиличи бируси хӀядурдешла черкад цацадехӀ предложениеби ва сиптакардеш гьаладихьибтири. Илдала дурарад, гьуниваънила бутӀакьянчибани республикала ветерантала челукьути масъултачилара бурибсири. ИлхӀели цалабикибти вягӀдалабиубтири лерилра челукьути масъулти ца документлизи цаладяхъили, илди республикала бургачи даахъес. ГӀяхӀмадхан НургӀялиевли буриб, Дагъистайзиб ветеранти гӀеббурцни ахъси даражаличи биъниличила, илдас меценатунани ва уркӀецӀила кумек гӀеббиахъути цархӀилти организациябани хӀяжатси кумек гӀеббиахъули биъниличилара. Нушала халкь дакӀу-гьаргти ва гӀяхӀдешуни дарес гьуцӀти адамти саби. Ил багьандан нушачив цалра ветеран агара сунечила хӀебагьурли кавлуси. Гьаннала гӀергъира ветеранти гьарра шайчиб гӀеббуцес, илдала челукьути аргъес хӀяракат бирехӀе. Чедибдешла байрам ил дурхъаси байрам саби, викӀи НургӀялиев. Балбуцла ахирлизиб цалабикибти лебилра чесабиуси байрамличил мубаракбарибтири. Балтийскла «Военмехс» бикӀуси Устиновла уличилси пачалихъла технический университетла преподавательтани Шамилла районна школабала бучӀантас белчӀудила практикала дурсри дурадеркӀиб. Иличила балахъули саби Дагъиста багьудила ва гӀилмула министерстволизибад. Ил школала 8-ибти, 11-ибти классунала бучӀантас занятиеби дурадеркӀибтири «Точка роста» бикӀуси лугӀурбачилси багьуди кайсахъуси центрлизир. Илди дурадуркӀухӀели преподавательтани пайдаладарибтири программно-гравирование ва лазерла кумекличил ваяхӀ лугӀяндирути станокуни ва принтерти. Чедирти классунала бучӀантани чули пикридарибти макетуни хӀясибти значокуни дарибтири. Илдазирад гӀяхӀтигъунти челябкьлализир дураэс чердикӀибтири. Илкьяйдали балбуцла дазурбазир санигӀятлашалти устадеш руркънила дурсрира дурадеркӀибтири. Илдала дурабад школабала бучӀантани физикала шайчибси оборонала техникала олимпиадабала цаибил яргализир бутӀакьяндеш дирути сари. Бурес гӀягӀнибиркур, илгъуна балбуц бетерхурсири Россияла жагьилтала проект гӀямрулизиб дурабуркӀнила дазурбазиб Шамилла районнизивадси Зайнуддин Расуловла сипта хӀясибли. Зайнуддин гӀилмула дахъал конкурсуначив чедивикибси ва «Военмекс» бикӀуси инжиниринговый центрла хӀянчизарра сай. Гьанна нушала ва дурала улкназирти багьахънибачира лехӀдизирая. Улкала «Цаси Россия» викӀуси фракцияли россиялантачил дарх бара гьалабван Россияла Президентли Федеральное собраниеличи дугьабиз бурхьухӀели зайдухъахъунти цацадехӀ масъулти россиялантачил пикридарили, гӀур илди гӀямрулизир дурадеркӀахъес хӀердарахъес улкала сагаси правительстволичи дархьили дирар. Иличила багьахъур даг «Цаси Россия» партияла Генеральный советла секретарь Андрей Турчакли. Турчакли буриб, нушала партия гьаларти дусмазибра правительстволичил уржили бузули калунси саби ва ил бузери нушани гьатӀира даимбарили бирар или. Россияла Федерацияла Конституциялизи дарсдешуни кадурхахънила чебкадси законтала проект кӀиэсил яргалис январь базличиб хӀербарили бирар. Россияла Президент Владимир Путинни итни бархӀи Пачалихъла Думализи Россияла Федерацияла Конституциялизи дарсдешуни кадурхахънила чебкадси законна проектра бархьили сай. Законна проект цаибси яргалис хамис бархӀи хӀербарили бирар. Иличила балахъули сай Пачалихъла Думализибси пачалихъла законти кьабулдируси комитетла бекӀ Павел Крашенинниковли. Владимир Путинни Россияла правительстволичи дурала улкназибад Россиялизи бузес ва хӀербиэс бакӀибти адамтала бекӀахъудила ва культурала даража ахъбирниличи дяхӀчиаибти далдуцлумала чебкадси документ ишдусла сентябрьла 1-лис хӀядурбарахъес хъарбарили сай. Улкала бекӀли илкьяйдали даг Россияла Федерациялизир миллатла проектуни гӀямрулизир дурадуркӀниличи бяхӀчиаибси лебил Россияла жамигӀятла пачалихъла организация акӀахъесра хъарбарибсири. Илгъуна организация акӀахънила чебкадси проектла хӀукму ишдусла апрельла 1-лис хӀядурли биэс гӀягӀниси саби. Улкала Президент Владимир Путинни Россияла культурала министерстволичи Кабардино-Балкарияла тахшагьар Нальчиклизиб «Театртала кьалгӀя» бикӀуси миллатла театртала центр акӀахъес ишдус 299 миллион, лябкьуси дуслизир 480 миллион къуруш арца декӀардарахъес хъарбарили саби. Илгъуна хъарбаркь даг дураберкӀибсири миллатуни-ургарти масъултазиб бузуси Советла заседаниеличиб кьабулбарибсири. Ил хъарбаркьлис жавабкардеш дихули дирар Россияла правительствола председатель Михаил Мишустинни. Россияла Президент Владимир Путинни ишбархӀи машгьурси артист Дмитрий Харатьян 70 дус виъниличил мубараквирули сай. ХӀела халаси пагьмуличил ва викӀибси санигӀятличи дигиличил хӀуни халкь-ургаб машгьурдеш сархири. ХӀуни кинобазир ва театртазир дузахъули калунти ролани халкьла уркӀбазир дахъхӀи кавлан. Творчестволизир сархибдешунира, гӀямрулизиб арадешра дулгулра, белкӀи саби Владимир Путинна мубаракла кагъарлизиб, сабира Кремльла хасси сайтлизи кабяхъибси. Дуги Томскла областьлизибси Осиновский районнизи Узбекистаннизибад бузес бакӀибти 10 адам цӀадикниличибли алхи, кӀел гьатӀи адам декӀси агилизив больницализи каваркьили саби. Илди адамти «Гринвуд» бикӀуси компаниялизиб ялчнили бузутири. Дуги Узбекистаннизибадти адамти хӀербируси юртла 206 квадратный чӀябар цӀали сунела арилизи буцибсири ва бигубсири. ЦӀа дишахъес 19 техника ва 40-цад цӀа дилшахъан вакӀиб биалра, адамти берцахъес илдас имкан хӀебакӀиб. Россияла Президентли кабикибси анцӀбукьла чебкад уголовное дело абхьахъес ва гӀяйибла бегӀти чӀумали танбихӀлабарахъес хъарбарили саби. Россияла прокуратурали кабикибси кахси анцӀбукьла чебкад хӀянчи дурабуркӀули саби. Россияла ва Францияла ургарти улкнас урехи хӀебирахъниличи дяхӀчиаибти ихтилатуни гъамти бурхӀназир дурадеркӀили дирар. Иличила балахъули саби Россияла оборонала министерстволизибад. Россияла, Францияла урехи хӀебирахънила масъултазиб бузуси Советла гьунибаъла арбякьунси дусла сентябрь базличиб бетерхурсири. Ил совет 2002-ибил дуслизиб акӀахъубси саби ва советла члентани ихтилатуни дурадуркӀули дирар. Гьунибаълавачиб Россияла ва Францияла ургарти урехи хӀебирахънила экономикала, политикала къалабазирти масъулти хӀердирути сари. ДАГ Россияла дурала къуллукъунала министрла къуллукъуни заманалис дузахъуси Сергей Лавровла халкьани-ургабси урехи хӀебирахъуси вягӀдала организацияла генеральный секретарь Станислав Засьечил ихтилатуни детерхур. Ихтилатунала дазурбазиб илдани чеимцӀаси пикри ОБДК-ла Советли гьаладихьибти масъулти гӀямрулизир дурадуркӀнила ва ил организацияличилти вархбаслуми гьатӀира уржахъниличи бяхӀчиаибсири. Халкьани-ургабси ХӀунтӀена Крестла комитетли ишбархӀи Украинала Донбасслизиб хӀербирути адамтас уркӀецӀила кумекличилти дехла шел машина дархьили сари. Донецкла ва Луганскла областуназиб хӀербирути адамтас ишди бурхӀназир берк-бержла продуктуни ва бекӀахъудилашал гӀягӀнидиркути ваяхӀра даахъили дирар. Халкьани-ургарти организациябани Донбасслизи илдигъунти уркӀецӀила дехла машинти даим дурхьули сари. Арбякьунси алхӀят бархӀи Берлиннизиб дураберкӀибси Россияла, Америкала, Турцияла ва Египетла бургала, илкьяйдали Евросоветла ва ООН-на бурганира бутӀакьяндеш дарибси халкьани-ургабси конференция Ливиялизибси ибкьси аги даршули гьунчибуршнила масъултас хасбарибсири. Ил балбуцличи бегӀ гьалаб цалабикибтири Ливиялизир цаличил ца дургъути хӀяракатунала гьабкьянабира. Балбуцла гӀергъи Россияла МИД-ла бекӀла къуллукъуни заманалис дузахъуси Сергей Лавровли буриб, гьунибаъниличиб кьабулбарибси документли Ливиялизибси аги даршули ирзнила масъулти тасдикьдарили диъниличила. ДАГ Анкарализив журналистуначил гьунивиули, ил улкала президент Реджеп Эрдоганнира буриб, Берлиннизиб бетерхурси балбуцли Ливиялизибси аги дургъби агарли, политикала даршути тяхӀурти пайдаладарили арзести имканти акӀахъубли сари или. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи.